tywydd o goleuni. Rhodiwch tra bo goleuni gennych, rhag i'r tywyllwch ei goddi weddyd. Nid yw'r sawl sy'n rodio yn y tywyllwch yn gwybod lle y mae'n mynd. Tra bo'r goleuni gennych, credwch yn y goleuni, ac felly plant y goleuni fyddwch. Amen. Gawn ni gydweddio. Gogoniant tragwyddol i thenw fy nyw. Mae'r byd yn dy gysgod yn bod ac yn byw, ni flinais fynd heibio i feiau dir i gofio pechadur na chofiad ydi. Da ni'n troi atat i heno ein tad yn y gymanfa hon, yn ymwybodol o thefengil, o thras ac o gariad. Diolch i ti am y profiad sydd gennym ni ohonynt, profiad llwm ni ag y ffeswn yn aml, profiad anigonol hefyd, ac eto profiad sy'n yn sicrhau yn bod ni a lwybr mawr y ffydd. Diolch i ti am y rhai a gerddodd y ffordd hon o'n blaen, yn enwedig yn traddodiad ni fel Methodistiaid Calfinaidd. Y rhai a fy'n pregethu ac yn dysgu, yn cyhoeddi'r ffydd ac yn galw eraill i gredu. Diolch i ti amdanyn nhw i gyd arglwydd. A diolch yn bod ni heno rhywfodd yn gallu sefyll al ei hysgwyddau hwy. Mawrygwn gymdeithas eglwys, ac yn arbennig y gymdeithas a gawsom ni yma yn ystod y dyddiau diwethaf hyn. Diolch i ti am deimlo'n bod ni mewn gwirionedd yn deulu, a bod na berthynas ysbrydol rhyngom ni a'n gilydd. Perthynas nad yw o waed nag yn unig o draddodiad, ond sydd yn berthynas drwy'r ysbryd glân. Maddau ni'n bod ni weithiau'n anheilwng o'r berthynas honno. Maddau'n bod ni'n ddibris braidd o'r efengil o'r brydia ac ni chymryd ti'n ganiataol. Dwg ni nes atat dy hun ac argohydda ni o'r newydd o wirionedd mawr dy ddyfod di yn Iesu Grist. Tir hwn awran dewi weddi, ata ti y daw pob cnawd. Lle fel isel ni stilmygu clywi o cheneidial tawd. Da ni heno'n gweddio arglwydd, a da ni'n gwybod fod eglwys di yn ochain, yn arbennig yn gwlad ac yn diwylliant ni, yn ochain ac yn dyhau am fywyd newydd. Maddau ni am yn bod ni wedi bodloni'n rhy aml ar hen wyn a chrwyn wedi'i rhwygo. Dyroi ni'r argohoeddiad dy fod ti'n dduw sy'n gweithredu yn dydd ac yn cyfnod, yn galw rhai i ddilyn, ac yn gosod rhai yn help ac yn gymorth i'w gilydd. Ac wrth i ni weddio, ac wrth i ni ddiolch, ac wrth i ni gyffesu'n bai hefyd, da ni'n dwy'n geldyfrondyn ogystal i'n gweddiau o'i reolaeth. Dros waith dy eglwys di, a chenhadaeth dy bobl, cofia rhai arglwydd sydd yn gweithio, mewn eglwys a chapel ar hyd a lled yn gwlad. Weithiau'n ddigalon, weithiau'n teimlo'n ddigon diweledigaeth, ac eto rhywfodd yn glynu at dy wirionedd a thefengil di, cofia dy bobl. A chofia rhai hynny'n yn cymdeithas sydd heb glywed y newyddion, y rhai nad ydynt yn dadwain, y rhai na wyddant ddim o llandanat, goleia ei meddyliau, agor eu calonau, a dyroedd eglwys y modd a'r cyfrwng i'w cyrraedd, arglwydd yn dydrigaredd, criwyn gweddi, a gweddiwn dros bawb sy'n cael bywyd yn anodd, pawb sy'n gweld y dydd yn flin a'r nos yn faes, ein tad bydd gyda hwy a bendithia hwy, ac os yw'n unol a thewyllus defnyddia ni hefyd i ysgafnhau baich a lleddfu gofid. A gweddiwn dros y gwael, y lle ysgylinig a'r trist, gweddiwn dros y rhai heno sydd arglwydd yn llawn pryder, y rhai sy'n llawn gofid. Ti wyt feddyg da,
Ti arglwydd niawydd o miwl ffisigwr mawr, mendiad y bobl, cryfhad eglwys, dylod y fal mi'n cymdeithas, a gad i ni oll rhywfod gredu o'r newydd yng ngallu'r rhyfeddol dysbryd i. Mae dysbryd i yn fywyd, mae dysbryd i yn dan. Ef sy'n dwyn yr holl fforddolion cywir sanctaidd pyr ymlaen. A dyma'n gweddi ni, cyfarwyddol Pererinion, arwain fi, arwain i oll, bawb ohonom ithgynteroedd, bendithian hymwneud a'n gilydd, a dyroen ni ysbryd cenhadol drwy rymd ysbryd, ac yn enw Iesu Grist ein harglwydd, yr hwn yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Amen. Fe ganon yr ail emyn. Yr ail emyn, dyma gariad pwyau treitha, anchwiliadwy ydyw ef. Dyma gariad yw ddefndiroedd, byth ni threiddia nef yn ef. Ac yn y blaen. Diolch Helen. Wel, ffrindiau, i ddechrau hynno, ga i ddiolch o wylod fy nghalon i chi fel cymanfa am eich ymddiriadaeth, am eich cwmni,
eich cefnogaeth a'ch gweddiau wrth i fi ddod i ben fel llywydd arnoch chi. Mae wedi bod yn 2 flynedd go heriol, go anodd ar brydiau, ond serch hynny, dyma anrhydedd mwyaf y mywyd. A deimlaf fy holl wendidau chi wedi goffi rhoi lan gyda nhw. Dwi yn gallu ddweud â llaw ar yng nghalon bod wedi rhoi 100% i'r swydd. Ac am hynny, hoffwn gydnabod holl gefnogaeth a dealltwriaeth fy nghyfalaeth Salem a Bethel. Buodd yn straen ar brydiau, jyglan holl ofynion y llywydd a phrif anghenion bugeiliol y 2 eglwys. Dwi'n credu bod chi'n mynd i'ch cloi'ch drysau nawr, achos byddai nôl yn mis Medi, a byddai'n ymweld yn arnoch chi i gyd. Ddim pob llywydd sy'n cael 2 ysgrifennydd cyffredinol yn ystod i dymor. Ga i ddiolch i'r 2. Ga i ddiolch i Tîm Eirion, ga i ddiolch hefyd yn naturiol i Nan yn ysgrifennydd cyffredinol, am ei gwaith, am ei gweledigaeth a'i hegni. Cyfnogwch hon, da chi, ar ôl i fi fynd, ar ôl byddai'n has-been, yn cefnogwch hon. Newch yn siŵr bod chi ddim yn taflu dŵr oer ar yr angerdd a'r fflam sydd yn amlwg yn ei henaid. Ga i ddiolch i chi, holl staff y swyddfa. Diolch i chi am gallu cydweithio mewn ffordd mwyaf hyfryd, am eich cefnogaeth ac am eich gwaith i gyd. A dwi'n mynd i enwi rhywun, fi ddim yn lwcio, ond dwi'n mynd i ddeud hyn, mae wedi gweithio i ni ers 32 o flynyddoedd. Diolch i Eleri, Mel Hewish. Mae wedi gofalu a threfnu y llywydd yn y ffordd mwyaf caredig ac ymyneddgar. Mae wedi trefnu y mywyd i dy gwir, ac oherwydd hynny dwi'n gwybod am bob premier yn Gogledd Cymru a'r gororau. A gai yn wylaidd iawn, dwi'n mynd o'n gorau i ti yn eri, wrth i thi dod i mewn i'r llywyddiaeth yma hynno. Mae yna stori am Lawrence, un o'r seintiau. Bu yn Merthyr dros i ffydd, a fe gath i rostio'n fyw ar grill, cofiwch chi. A fe wnaeth joc o'r peth ar ôl y sôn, "Turn me over, I'm done on this side." Beth oedd y reswm gath ei ladd dros i ffydd? Yn syml iawn, fe ofynnwyd gan yr amerawdwr iddo arddangos holl drysorau yr eglwys ar gyfer archwiliad, gyda'r bwriad wrth gwrs o'i ddwyn. Ond nid arian ac air casglodd Lawrence at ei gilydd i blesio'r amerawdwr, ond pobl. Cloff, sal, hen ac ifanc, y parchus, yr ddigwylydd, yr od a'r eccentric. Dyma chi, meddwl Lawrence, wrth yr ymerawdwr, yw wir trysorau'r eglwys. Hoffwn ni, fel Lawrence yn wylaidd hynno, cyfeirio atoch chi yn yr un modd. Braint dros 2 flynedd oedd cwrdd a chi gyd. Bu o nifer ohonoch chi sydd wedi cael ei gyfeirio heddiw, yn ohonoch wedi cerdded gyda fi dros y pêl hadau gobeith. Braint o'r mwyaf hefyd oedd cyflwyno siec yn gynharach heddiw am 150 o filoedd o bunnoedd i gymoedd Cristnogol. Diolch i chi am eich cyfraniadau i gyd. Oedd e'n braf tu hwnt ymweld ar eglwysi y cyfundeb a'r holl enwadau eraill. Gwneud ffrindiau newydd, mwynhau profiadau newydd, gweld holl drysorau eraill mewn mannau eraill. Mae rhaid i fi sôn am Taiwan, nath argraff enfawr arnau.
A felly oedd cael bod yn llys genad ar eich rhan yn fraint enfawr. A diolch i chi am hynny. Dwi wedi dysgu llwyth. A diolch am yr holl drysorau sy'n weithgar ac yn chwifio i fanau'r ef yn ein cymunedau. Bu rhai yn dadle ar ôl y pandemig, bod hi'n cyfnod anodd a thywyll tu hwnt. Ac eto, rhaid i ni nawr pob un ohono ni edrych ymlaen. Dwi wedi wneud yn diolchiadau, dwi nawr yn dymlaen i'r neges sydd dwi'n meddwl yn rhan o'r Araith Ymadawol. A dyma testun y neges. Ni wedi cael wedi ddarllen gan Richard. Rhodiwch, tra bo'r goleuni gennych. Rhodiwch, tra bo'r goleuni gennych. Mae yna ymgyrch gan feddygon, a phawb ym myd iechyd i ni symud yn amlach. Cael ni gyd i gerdded lle sain hechyd. Dwi'n ymwybodol iawn. Faint o amser oeddwn ni'n eisteddog wrth fynd nôl ymlaen i'r gogledd enghraifft. Credwch neu beidio, dwi wedi deud hyn dros y blynyddoedd, credwch neu beidio, dwi yn mynd i'r gampfa. Looks are always deceiving. A mae rhai ohonoch chi'n gwybod bod fi wedi sôn, mae Salem a Bethel yn gwybod bod fi'n sôn yn ymyl iawn am perlau o ddoethineb gan yn hyfforddwr yn de personol Ben sy'n dod o Essex. Oedd cyn i fi ddechrau yn y gampfa yn gwybod dim byd am eglwysi, am grefydd, am Gristnogaeth, ond sydd yn nawr yn neud di-ffil yn de oherwydd hyn i gyd. A fydde Ben yn hyfforddwr yn dweud wrthai yn ymyl iawn, a byddwn ni'n gorfod canslor i'w apwyntiad i mynd i weld o. A fydde'n ffonio fi lan ac yn deud yn ymyl iawn, achos Rev mae'n galw fi. So, where are you this week then, Rev? So you're up in the north. Again? Yes, medda fi. I'm just telling you now, Rev, when you're on that A470, get out of the beacons and go for a walk, Rev. Not as easy as that, medda fi. When you've got to reach a set, medda fi, excuses. Mae rhai, wrth gwrs, yn cyfri y steps. Mae dy fi aelodau, ddech chi'n gwybod, yn lle pan chi'n cyfarch nhw. Cyma'n lle gweud, helo, sydd dwi ti, neu sy'n mae pethau mynd. Dwi'n 17,552 heddiw. Dwi'n dda iawn, diolch, sut ydych chi? A methu dro, pan mae'r tywydd yn braf, yn gynnar yn y bore, cyn i fi fod yn llywydd y gymanfa, byddwch ychydig bach fwy amser gyda fi. Byddwn ni'n mynd ar wac. Dwi'n byw yn ymyl y parc yng Nghaerdydd. A weithiau, os fyddwn ni'n teimlo yn reit heriol ac yn reit eigniol, byddwn ni'n switcho ymlaen i'r app Strava a byddwn ni'n mynd am lonc. Dwi ddim yn deud bod ni'n rhedeg. Drychwch ar yn seisi. Ond dwi'n mynd am lonc. Dwi'n mynd yn ofnadw o gynnar yn y bore i ysgoi gweld neb dwi'n nabod. A dwi'n cofio un tro, o'n i ar fi'n cyrraedd adre. A chymod fy ma rhywun, dych chi'n gwybod, wel o dwi beth bynnag, yn chwys ac yn hollol goch. Ac dyma wr fy ni yn eistedd ar ryw fainc, efo'i gi. A dyma fe jyst yn cyfarchu, fel o'n i'n cerdded nôl i'r tŷ. Right, fella. Morning, medda fi. If eyes were you, fella, I'd give up and stay at home. I rhai sydd yn fy nabod i, mae rhoi lan ac ildio ddim yn opsiwn. A mae bod yn besimistaidd ddim really yn fy ngeirfa chwaith. Rhodiwch tra mae'r goleuni gennych. I ddechrau cawn ni i gofio y gair cyntaf, rhodiwch. Rhodiwch yn lle rhwymo. Yn ail, rhannwch yn lle rhwystro. Ac yn olaf, ryfeddwch, i ryfeddu yn lle rhwygo. Rhodiwch yn lle rhwymo. Mae cerdded a symud yn holl bwysig i ni fel eglwys Iesu Grist. Yn lle bod ni'n clymu yn hunan ac eraill i fyny i ryw bostyn ac yn gaeth i ryw le penodol.
Yn ystod y Beibl, gwelwn pob math o deithiau. Siwrne yw bywyd a gweinidogaeth yr arglwydd Iesu, o Fethlehem i Galfaria i'r ardd. Meddyliwch am yr holl deithiau Paul a'r eglwys fore. A'r Pharisiaid yn trio i gorau glas i rwymo'r Iesu a'r mudiad newydd yma. If eyes were you, fella, I'd stay at home. Meddyliwch os fydd yr eglwys fore wedi cadw at yr agwedd yna. Byddwch chi a fynne ddim yma heno. Byddwch chi a fynne ddim yma mynd allan i bregethu oherwydd bod yn cyndeidiau wedi aros adre heb symud o gwbl. Siwrne ar ôl siwrne, taith ar ôl daith, mae Iesu gyda ni ar y siwrne. Rhodiwch tra bo'r goleuni gennych. A diolch iddo am y sicrwydd hwnnw, am yr iddewyd hwnnw. Dych chi'n bod, dwi'n teimlo weithiau bod ni'n rhwymo un pethau anghywir ni wedi cael heddiw yn y pethau busnes, fel ydyn ni'n rhwymo yn harian i fyny. Ydych chi'n gwybod, heb ddefnyddio, yn lle bod ni yn symud y pethau gorau, yn lle bod ni'n edrych ymlaen, yn lle bod ni'n cerdded. A mae pobl o fewn yr eglwys yn hoffi rwymo ni lan. Eistedd nôl, eisiau rhyw fywyd bach go dawel, rhyw ddiogi. Jyst cael rhyw hoi fach o bob peth, o, beidiwch a boddra ni o gwbl, ni ddigon hapus fel ydyn ni. Mae J.R. Tolkien yn ei anturiaethau yn The Hobbit a Lord of the Rings. Mae yna darn lle mae Gandalf yn edrych am gwmni i fynd ar antur. A mae'n troi at Bilbo Baggins. A mae Gandalf yn gweud fel hyn, I am looking for someone to share in an adventure that I am arranging. And it's very difficult to find anyone. Mae Bilbo yn deud, I should think so in these parts. We are plain, quiet folk and have no use for adventures. Nasty, disturbing, uncomfortable things. Make you late for dinner. I can't think what anybody sees in them. Na, gallwn ni ddim cymryd agwedd Bilbo Baggins. Mae rhaid i ni eistedd, ddim byd eistedd yn ôl. Mae rhaid i ni fynd ati i symud, rodiwch, rodiwch. O'n i'n cyfeirio pnaw yma at Eglwys Presbyteraidd Taiwan, yn rodio adeg y White Terror. O'n nhw'n symud, o'n nhw'n gorymdeithio, o'n nhw'n protestio dros ddemocratiaeth. Nifer wedi colli bywydau, nifer wedi cael ei garcharu. Rodio. Achos y goleuni. Dwi'n cofio rhyw dro, pam roedden ni yn weinidog ifanc yn Dyffryn Dyfi yn ardal wledig. Fel mab ffarm, dwi ofn cŵn. A fyddwn ni'n mynd i'r holl ffermydd yma yn ardal Dyffryn Dyfi. A fyddwn ni'n gweld rhyw griadur yng nghornel y ffalt. Un llygad, rhyw ddannedd i gyd, yn cyfarth. I don't know, trosorydd yr eglwys. Oedd y ci yn lyflu. Y ci oedd wedi cael ei rhwymo i fyny. Ynddi? A peth gorau yn y ffarm. Bod ni ofn cwn, oedd y ci yn anwyl. Ynddi? Pam ydyn ni yn rhwymo'r pethau gorau i fyny? Ynddi? Mae o mor bwysig i ni rodio. Ynddi? Dwi'n cofio gweld rhywun yn rhedeg hibio fi pam o'n i'n loncian yn hynod o ara yn y parc. Ac oedden nhw Cris T. Ac fel hyn oedd y geiriau yn gweud ar y Cris T, it's a hill, get over it. A dyna beth sydd yn bwysig i ni gofio. Yn ail rhannu yn lle rhwystro. Rhannu ein hamser, rhannu ein hegni, rhannu ein doniau, rhannu yr efengil. O, ni wedi mynd fel cymdeithas sy'n barod i rwystro. Mae yna fasiwn iaith, mae hwn yn hyrfu fi yn fawr, mae yna fasiwn iaith sy'n cael ei ddefnyddio wrth sôn a disgrifio ffoiaduriaid a cheiswyr lloches sy'n gwlad. Y ffordd mae'n cyd-ddynion yn cael ei ddisgrifio yn ei angen dyfnaf mewn termau hyll. A mae'n troi arna. A dylwn ni fel eglwys fod o flaen y gad yn protestio ac yn gwrthwynebu hyn.
Mi roedd yna rhyw drydar adeg y ffaith am oedd y Llywodraeth yn dod ar bil trwy'r tŷ cyffredin efo ffyrduried. Dyma'r Carmelite nuns yn gyhoeddi datganiad am y tro cynta ar drydar. We have never made a political statement on here before, hynny yw ar drydar. But this is a matter of truth, justice and human dignity. Ac oedd yna sylw gan wleidydd ceidwadol. Note for the government, when the nuns mobilise, it's time to think again. Ni'n clywed pob math o enghreifftiau. Bod ni fel eglwys yn gallu chwarae rôl mor bositif yn ein cymdeithas. Rhannwch yr Efengyl. Rhannwch y newyddion da. Rhannwch i gariad. Fel dwedodd ysgrifennydd gyffredinol Eglwys Presbyteraidd Taiwan ata ni, bod ni gallu efengylu mewn ffordd holistaidd. Hynny yw gofal am y berson cyfan. Ac eto, mae'r eglwys yn gallu rhwystro. Bron weithiau mae rhai eglwysi yn cael rhyw bleser i sicrhau ta bod yna rhywbeth elitaidd amdanyn nhw. Gweithio'r modd yn y 2 flynedd fel Llywydd wedi dod ar draws misogyny, homophobia, rhagfarn, hiliaeth o fewn yr eglwys. A mae hyn yn dristau yn fawr ac yn ein cynhyrfu fi. Dwi ddim yn dywynydd neu yn athronydd, ond dwi yn mab ffarm. Yn chwaer gath y gîn ymwthyddol o'r wrth yn had at y ci. Ac eto gyd dwi'n gwybod hyn. Dwi'n gwybod hyn. Fi'n cofio fel ma'n chwaer a fel oedd yn had yn trin y stoc, gwartheg a'r defyd. Sych chi'n trin eich stoc yn wael. Nid yn unig bod hwnna yn greulon ar yr anifeiliaid, ond mae neb eisiau prynu a gwerthu nhw, a wir chi'n cael enw drwg o fewn cymdeithas, a chi'n dod yn destun siarad, a mae neb llawer o awydd i ddod yn agos i'ch ffarm. Mae o'n bwysig bod ni'n mynd ati i ofalu, a mae'n defaid, yn defaid sydd, yn o'n gwmpas ni. Nid yn unig y defaid o fewn yn muriau. Rhannwch yn lle rhwystro. Dwi wedi blino clywed y cwestiwn. Bobl yn gofyn i fi fel gweinidog yr Efengyl, why does your church or the church hate me? Why does the church hate us? What kind of church do you belong to? Meddwl rhywun wrthai rhyw dro. Is it when you need crash helmets? Rhannwch y llawenydd a'i gariad, datodwch y clymau sy'n rhwystro a cael ni lawr. Meddwl Gwyn Thomas yn y dyfndiroedd di yn hywyll fannau ein bydolaeth. Yr ydym ni, lawer ohonom ni, yn reddfol yn teimlo rhyw angau ar y degau i gynnu cynwyllau. Rhodiwch tra bod y goleuni gennych. Ac yn olaf, ydyn ni'n rhyfeddu yn lle rhwygo. Dwi'n ni wedi colli'r awydd a'r sgil i rhyfeddu, dydyn. Dwi'n cofio pan o'n i'n dechrau'r weinidogaeth. Rhaid dweud i'n nawr, chymod fi bron yn gyn Llywydd, ydych gallu edrych yma mynd yn ôl rhyw hel atgofion o'r bethau felly, ydych chi'n gwybod? Dwi'n cofio pan o'n i'n mynd mewn i ysgol, a mae hwnna'n rhyw fraint enfawr wedi cael wahoddiad mewn i'r ysgol i Gymru gwasanaeth. A chi'n gwybod, fel o'n i wedi cael ei ddysgu, mae rhaid i chi cael pethau gweledol, mae rhaid i chi cael props, fel mae bobl Salem yn galw nhw. Mae rhaid cael props i fynd i'r plant, i fynegu'r stori, ac i sôn am yr arglwydd Iesu, a stori Beibledd. Dwi'n cofio pan o'n i mewn i ysgolion ar y dechrau, fydd y plant yn rhyfeddu, de. Ti'n gwybod, gweld y pethau yma o chi'n dod, ac yn defnyddio i gyfleu neges o gariad Iesu Grist. Chi'n gwybod nawr dwi'n mewn i ysgolion, lle y plant Caerdydd i hwn, dwi'n gwybod. A maen nhw eistedd fyny, yeah, whatever. Bring it on. Ni wedi colli'r sgil yma o rhyfeddu. Ac yn waith na hynny. Ni wedi mynd i eisiau rhwygo. Chi'n bod, mae yna cyfeiriadau wedi wneud am yr holl problemau hinsawdd sydd. Chi'n bod, wedi mynd i fandaleiddio a dinistrio i greadigaeth ef.
Ond erbyn hyn, mae yna phobl jyst yn fandaleiddio, dynistrio pethau heb unrhyw reswm o gwbl. Dwi'n byw yn ymyl parc ac yn llunau yng Nghaerdydd, ond yna llwyth o goed wedi cael ei falu, wedi cael ei dorri lawr, heb unrhyw reswm o gwbl. Wedi cael ei falu yn rhacs. Mae manwentydd erbyn hyn yn cael ei rwygo, cerrig beddi yn cael ei dorri a cael ei fandaleiddio. Ni'n byw mewn oes lle mae yna elfen yn ein cymdeithas fod yn barod iawn i rwygo yn lle ryfeddu. Cawn ni fel Eglwys Iesu Grist fod yn ddewr ac yn wrol, i ryfeddu at Grist, i ryfeddu at y groes, i ryfeddu at ei gariad, i ryfeddu at ei ras a'r aberth. Oherwydd hebddo hyn ni allwn fod yn drigarog, hael a chyradlawn. Mae rhai ohonoch chi'n gwybod yn do buon ni am flynyddoedd yn Salem cyn y pandemig yn ei dipyn o waith efo'r ddigatre yng Nghaerdydd, efo rhyw hafan ac yn y blaen. A mae hwnna wedi dysgu lot fawr yn de i fi. A un o'r bethau oedd yn cael ei ddweud bob amser gan y bobl ddigatre wrthai oedd, ydych chi'n gwybod, pan maen nhw wrthi ar y stryd, a peth mwyaf, nid bod nhw eisiau arian, y peth mwyaf, mae bobl yn rhoi sylw iddyn nhw, yn siarad, yn rhoi urddas iddyn nhw. A mae'n rhywbeth mae rhywun yn dal i wneud. A fi'n cofio nawr yn go ddiweddar tu allan i'r archfarchnad, un o archfarchnadoedd yng Nghaerdydd. A dyma rhyw wr bonheddig fyny, lawr yr ilwc, ac oedd olwg hynod y drenus arno. Dych chi'n gwybod, oedd golwg wael arno fo. Golwg wael oedd hi ddillad mewn stad, oedd ei hunan mewn stad. Dych chi'n gwybod, oedd na dreans y fe, oedd na drewdod mawr arno fo, ond wyr. Dych chi'n gwybod, oedd gyda rhyw ddoluriau ar ei ddwylo. A dyma fi'n dechrau siarad. A dyma fi jyst yn deud, reit, dwi'n mynd mewn, beth y ti moyn? Dwi'n mynd i'n chybod prynu ychydig o fwyd, beth y ti moyn? O, medde fo, gai hyn a hyn a hyn a llall. Na fo, iawn, medde fi. A fel arfer pan mae rhywun yn neud hynny, maen nhw'n aros yna, a chi'n dod allan, a chi'n rhoi rhyw becyn bach iddyn nhw. Ond fe benderfynodd hwn, dilyn fi mewn i'r siop. Rhyw gam bach tu ôl, ond dath e mewn yn dilyn fi rownd. Ac oedd i jyst yn cyfeirio ato fe, ti awydd y brechdannau yma? O ie, neis, oce. So geswn ni frechdan, a geswn ni crisps, geswn ni lot o chocolate. Ynddi, chymod, 2 beint o lath, botel o ddŵr, nes i mynnu prynu rhyw saflon i'r ddoluriau. So yna rhyw fasged bach dy fi o bethau iddo fo. A dyma ni nawr yn ciwio. Ac oedd e dal rhyw gam tu ôl i fi. Pobl yn edrych, wrth gwrs. Pobl yn sylwi, pobl falle yn bellhau ychydig bach. Ac oedd yna ciw eitha hir. A dyma wrth gwrs fel maen nhw'n agor un neu ddau o diliau chymod, arall ynddi. A dyma rhyw fenyw yn gwyddi tra gweithio mas pwy oedd pwy yn y ciw, chymod, er mwyn mynd i rhyw dils eraill. A dyma'n pwyntio arna i, a dyma'n pwyntio dy dyn tu ôl i fi. Ynddi? A dyma'n jyst yn deud, chymod, are you together? Dych chi'n gwybod, ynddi? Chi'n gwybod beth I want fan hyn? A dych chi'n gwybod? Dwi'n teimlo'n ofnadw eog. Dwi'n teimlo'n ofnadw eog oherwydd nes i oedi eiliad cyn ateb. Ac wedyn, of course, yes, we're together, I'm buying him some food, wedi si fyna. All right. Teimles i'n eog bod wedi cymryd eiliad i fi cyn ateb, ie. Nes i dalu am ei fwyd, ac oedd e'n hynod o ddiolchgar, ac offa fe. Ond chi'n gweld, wrth i ni ddiolch am waredwr, beth sy'n feddwl yn aml iawn, bydde Iesu byth wedi oedi. Bydde Iesu byth wedi aros rhyw eiliad cyn ateb ar cwestiwn hwnnw. Are you together? Bydde wedi sefyll yn ddios gyda phob un. A mae rhaid i ni gofio hynny, bod Crist gyda ni ar hyd y daith. Rhodiwch tra bo'r goleuni gennych. Mae'n y stori dwi'n ffond iawn o ddweud. Stori am adeg y rhyfel, yr ail rhyfel byd yn Ffrainc. Y milwyr wedi cyrraedd ar D-Day a dyma nhw'n gweithio hunan trwy'r Ffrainc. A dyma'r grŵp o filwyr yma, dyma nhw wedi colli un o'r grŵp, wedi colli y comrade in arms. A cyn symud ymlaen, ond nhw eisiau gwneud yn siŵr bod ei ffrind yn cael ei gladdu mewn ffordd barchus. A dyma nhw'n mynd i ryw eglwys leol, liw nos.
A dyma nocio'r drws yr Etholedig, dyma ffeiriad yn dod. A dyma'r ffeiriad yn deud, wel, dwi eisiau gwybod i ddechrau meddo fo, oeddi'r person, corff yma sydd gyda chi, oedd ei wedi cael ei fydyddio yn ei eglwys Catholig? Wel, oedd y milwyr ddim yn gwybod yn deud, chymod, o'n nhw wedi gwrdd, ydych chi'n gwybod, ar ddechrau'r peth y D-Day yma. Ac deud y gwir, o'n nhw ddim yn hyd o chwaith. Wel, medde'r y ffeiriad, hi bod chi'n gwybod, gallai ddim gladdu fo yn y fynwent. Mae'n dir gysegredig ac yn y blaen ac yn y blaen. A dyma'r milwyr, rhyw nos yn mynd ati. A dyma nhw'n torri'r bedd just tu allan ffens y fynwent. Bore wedyn, cyn iddyn nhw gorfod mynd off ar manwfers a mynd ymlaen. Dyma nhw eisiau gweud rhyw ffarwel bach to. Dyma nhw'n pigo chydig o flodau wyllt a dyma nhw'n mynd nawr i rhoi hwnna ar y bedd. A nhw'n methu ffindio'r bedd. Oedd hi nos pan maen nhw wedi mynd â fo. A dyma nhw nawr yn nocio ar drws yr Etholedig unwaith eto. A dyma'r ffeiriad yma yn dod i'r drws a oedd y golwg ofnadw arno fe. Oedd e'n fochaidd a golwg yn flinedig iawn. Be sy'n bod? Medde'r tri yma wrth yr ffeiriad. O, medde fo, ges i bwl o gydwybod, medde fo, ar ôl i chi bod neithiwr. Dwi wedi bod lan trwy'r nos yn symud y ffens i gynnwys bedd a'ch ffrind. Mae'n bryd i ni symud y ffens. We never circle the wagons, we always widen the circle. Boed i ni yn gallu ryfeddu at ei gariad. Mae mor pwysig. This love cannot be fenced in. Wrth deithio i gymanfa yn Iwerddon y Belfast. John wedi clywed y stori yma, wel o'n i'n cyfarch ar gymanfa. O'n i'n cael tacsi o'r maes awyr Belfast i'r gwesti. Ar gyrrwr tacsi fel maen nhw, sgwrs yn holi ac yn sgwrsio ac yn gyfeillgar. Ac yn holi beth oedd natur ac yn y blaen pam o'n i yno. A dyma fi'n cyffesu, dyma'r tro cynta erioed i fi fod yn Belfast. Ac oedd yn dreifio, fe droiodd y reit rownd. Yn dal i fynd. Mae'n dy fi am methu aelod fel yna, a maen nhw'n dreifo'n well a maen nhw'n troi rownd. Ond oedd hwn, fe droiodd y reit rownd. A dyma fe'n gofyn, ac yma, ffili credu, yn ryfeddu. Where have you been? Medde wrthai. Lle o'n i wedi bod? Ond ddim yna'r cwestiwn efe. A cwestiwn heno yn y gymanfa yw, lle dyn ni'n mynd? A gyda phwy? Ni wedi cael ei alw i fod yn Gristnogion. To become Christ-like and not to settle for being Christ fans or Christ admirers. Ni wedi cael alw i rodio. Ni wedi cael ei alw i rannu. Ni wedi cael ei alw i ryfeddu. Pam? Tra mor goleuni gennych. Credwch yn y goleuni. A felly plant y goleuni fyddwch. Amen. Fe gan nhw nawr y trydydd emyn. Wyle'n sefyll rhwng y myrtwydd wrth eich teilwng o'm holl fryd. Ac yn y blaen.
Llywydd newydd. Mae yna cyfarchion cyn i mi mynd i Arwisgo'r. Mae yna cyfarchion wedi dod. Anwyl gyfeillion a rhan eglwys y berchen Lixw Sir Fflint. O Benanfon a'n llongyfarchiadau cynhesaf yn dymuniadau da. At y barchedig yn Eirin Owen o gael i ethol yn Llywydd y Gymanfa. Mae yn Eirin wedi bod yn ddigael arnom yma yn y berchen ers dros flwyddyn bellach. A mae'n diolch iddo am Parchg ato yn fawr. Anfonwn ein cofio'n cynnes fel swyddogion, eich ffrindiau, Gronwy, William, Dewi, Nestor ac Ar. Yn enw, a thrwy awdurdod Cymanfa Gyffredinol Eglwys Presbyteraidd Cymru. Yr wyf yn dalw di, a barchedig yn Eirin Owen, i eistedd yn ei chader, i lywyddu i gweithrediadau ac i'w harwain, a chyflwynaf di i ras a thregaredd diw a ffad a'n harglwydd Iesu Grist. Bendithiad yr arglwydd di a chadwedd di, llywyrched yr arglwydd i wyneb arnat, a rodded i ysbryd i'th arwain di mewn cariad y doeth uned. Roddaf i ti feibl y Gymanfa yn Arwydd wrth awdurdod a phraint. Aniwch chi eistedd, os gwelwch chi'n dda. Yeah, because there's some people here who can't stand. Rydw i nawr yn gofyn i'r parchedig Brian Matthews i weddio. I ask Brian to pray. Gweddion, let us pray. Gracious God, in whom we live and move and have our being, we approach you with our prayer. We are thankful for Evan's work among us as moderator, for his devotion to duty, his willingness to go the extra mile, and his proclamation of the gospel among us. As he returns fully to his pastorate, continue to bless him and refresh him for the work to which he is called. As we install an Eirin to this post, we are thankful for his answer to your call to serve you in ministry and for his willingness to serve as our moderator in the coming period of time. Grant him wisdom and patience in all that he does. Guide him in his thinking and inspire him when called to proclaim your kingdom. Grant him serenity when busyness could well take over his life. Be his guide when he may be perplexed by the problems that modern life brings to the legal and financial matters that affect us. May your Spirit lead him. May it be with him at all times and inspire him. And grant that Christ-given persistence in all that he does. May he know and feel the support of us all as he undertakes his duties, and may he know your loving presence, supporting him at all times. As we all progress in our lives of faith, may we be fearless in our witness to the living Christ day by day, as we all live in a troubled world. As this part of your wider body of people, may we all be loyal servants of our Lord Jesus Christ, the babe of Bethlehem, the teacher of Galilee, the victim of the cross, and the one who was raised from the dead. And we all say unto him be all glory, now and forevermore. Amen. Amen. Thank you, Brian.
Noswaith dda chi gyd. Diolch yn fawr iawn i chi am y fraint anhygoel yma o fod yn llywydd arna chi dros y 2 flynedd nesaf os dyw a'i mynd. Dwi'n gweld chi'n gwenu rwan. Gobeithio chi'n gwenu trwy'r cyfnod i gyd. Mae yna gymaint o gysylltiadau yma, ond cyn i mi fynd dim pellach, gai ofyn i Marcus ddod i fyny i roi diolch i Ewan. Diolch i ti. Wel, peth gyntaf dwi'n dweud, Mr Llywydd, rhagluniaeth fawr yn ef. Pwy sa di meddwl bod i bod hyn sydd wedi digwydd, a bys chdi wedi cyrraedd cadar yn llyfyddiaeth ni. Ond ti'n gwybod mae dy holl ffrindiau di fan hyn yn mynd i'r gefnogi di, yn mynd i wedi o tosta chdi. Ac am erbyn i ti bod yn raslawn efo nina hefyd, fel mae'r arglwydd wedi bod yn raslawn efo ni gyd. Wel, ym mhlesar i heno ydy, wrth gwrs, diolch i Efan. Tydyn nhw'n waith hawdd diolch pan da chi'n teimlo bod chi wedi cael rhywbeth. A da ni wedi cael rhywbeth rhyfeddol do. Ewadfa'R, y negas cyn yma Efan. Diolch yn syni fi, coia. Erioed wyt ti wedi medru taro roi lan ar ei ffen. A da ni gyd sydd wedi bod yma hyn yma wedi derbyn rhywbeth. A gobeithio ni gofio fo. A fwy na hynny yn gweithredu yn y mondebau. Wel, rwan ta yn sydyn iawn, rhy hawdd i ni'r hen lywyddion fynd yn, wel, dyna ni cer ymlaen gormod yn de. Fydre ti gadw trefn ar bobl felly dros y 2 flynedd nesaf yma yn hyd. Mae dipyn o waith gofio. Ond y peth cyntaf dwi'n mynd i ddweud ydy'r gair cynhwysol. Faint o'na chi sy'n cofio darlith Efan yn 2019, yr eglwys gynhwysol. A mae wedi bod yn gynhwysol ym mhob ffordd. Nid yn y pethau da ni yn boeni amdan weithiau, ond yn y pethau lle mae'n danos cariad agorad yn harglwydd ni tuag at bawb. Mae wedi bod yn gynhwysol wrth yn ymdrin ni gyd fel cyfundeb. Mae wedi bod yn cwmpas ni gyd. Ac y cyfnodau yna pan mae wedi cael ei frifo, a dwi'n gwybod bod wedi cael ei frifo weithiau, mae wedi bod yn gynhwysol. A dwi isio i ni gyd ddiolch iddo fo am barhau i fod yn gynhwysol yn yn arglwydd. Da ni wedi clywed tipyn ar y ffaith bod o'n ddyn sy'n cerdded y milltir ychwanegol. A mae'n rhyfeddol tydi. Dwi'n gwybod faint o help mae wedi cael gan Ben a'i hyfforddwr, ond dyna fo. Ond beth sy'n wych ydy bod o wedi troi fyny de. Pwys yn meddwl de. Ga i ddeitha chi, fysa un o'n sylwedd naturiol i erioed wedi gwneud be nath o. Sef troi fyny mhob hunaduriaeth. A mynnu bod aelodau'r corff yn mynd am dro hefo fo. Mwyn codi ari hwn. Da ni wedi gweld heddiw ffrwyth yr aren yna. A da ni'n gwybod fydd yn cael ei ddefnyddio'n ryfeddol gan gymorth Gristnogol. Ond beth sy'n wych olwch, dyma'r tîm Blaencar. Dyma'r dyn oedd eisiau cyd gerdded gyda aelodau'r cyfundeb. Dyma'r dyn. Nath gerdded y milltir ychwanegol. Ac yn ola, ond yn bwysig iawn. Mae'r dyn yma wedi dynwarad tydi. Bobl bach. Mae wedi dynwarad gymaint o bobl yn Llywydd dros y blynyddoedd. Da ni gyd yn gwybod am Ben bellach, yr hyfforddwr person. Da ni gyd yn gwybod am ambell aelodau Salem Canton hefyd. A da ni'n gwybod am bobl. Mae hwn wedi dynwarad. Efallai bod o'n dynwarad ambell i gyn Llywydd, ond dwi ddim yn mynd ar ôl hynny. Ond o dan y gwynab. Peidiwch chwan. A meddwl bod y dyn yma'n arwyneb. Oherwydd mae yna bwrpas. Be ydych chi wedi clywed heno i bob dynwarad. Cyflwyno'r negas, iawn. Ac o dan bob dim, mae'r rhai o'n neis i gael y ffraint o'n nabod Efan yn gwybod
Mae yna un uwch ben y cyfan mae o eisiau yn warad. Da chi gwybod pwy? Da chi wedi gwando na enw yma? Eisiau yn warad i geidwad. Ac eisiau ni clywed yr Iesu yn gliriach. Dwy ddawn o idd yn warad chei honna ni y bobl anheilwn yr hen fyd yma. Gan bwysleisio fydda chi wedi clywed o'n bwysleisio hyn yma. Mawredd anrheithol cariad ein Duw ni. Dew, efan ti gwybod, os rwy'n medru cario ymlaen, ond dwi ddim yn neud. Ond dwi wedi dweud digon gobeithio i bwysleisio bod yn diolch ni yn enfawr i ti am dylwyddiaeth bob yn digwydd. Diolch o galon, Marcus. Diolch yn fawr iawn. Ymlaen ti rwan di gwahodd yn ysgrifennydd cyffredinol ni i gyflwyno'r fedal i Efan. Chi'n gweld bod nhw fath o tîm Olympics yn y ffrant. A mae Efan rwan yn cael ymuno â nhw. A ni. Pan geis i'r alwad gan Parchelwyn Richards i ofyn os oes ni fodlon roed yn enw ymlaen, rhai misoedd yn ôl, fel pob un dwi'n meddwl, o'n i fel hyn. Ond oedd yn had ar mam. Ar yn ysgwydd i fel yma. Oedd yna gymaint o bobl efo'r cysylltiad efo Mizoram, cysylltiad efo Pontrydd y Fen, a Ton Mawr, a Willie John, lle oedd y diwygiad yn dal i ffrwtian hyd yn oed yn yr 60au, 70au. Ond yna gymaint o anogaeth o'n i wedi cael trwy'r colegau, a'r cyfeillion o'n i wedi gwneud yn y colegau yn annog. Oedd yna gwmwl o dystion o gwmpas yn dweud. A fedrwch chi ddim anwybyddu'r cwmwl tystion yna. Gweinidogion a thrawn ysgol Sul. Bobl sy'n cadw drwysen gored yn y capeli. Bobl sy'n dod â blodau mewn. Bobl sydd yn glanhau. Bobl sydd ar y ffôn eisiau mynnu ar y Sul. Bethau bach na bob dydd, yn y weinidogaeth, da chi'n gwybod amdanyn nhw sydd yn dal y llun yn endyn. Allwch chi ddim anwybyddu hynny, ond dwi'n cael y fraint rwan o lywyddu. A wedyn mae Nan oedd ei fod efo yma, dim fi. Hi gath ei ethol, ond sbiwch lle mae hi rwan. A'r angerdd sydd yn nghalon Nan wrth gwrs dros Iesu Grist a dros Efengel Iesu Grist a dros dystiolaeth Iesu Grist yn y byd. Efan yn iawn, rhaid ni beidio chwalu man y fendith sydd yn nghalon Nan. A gobeithio, ddwn ni hefo'n gilydd dros y blynyddoedd nesaf yma os di fai mynd i weld ffrwyth y fendith sydd wedi bod yn y gymanfa yma hefyd a'r cymanfaoedd da ni wedi cael yn ddiweddar. Mae Duw ar waith yn sicr. Heddiw da ni wedi clywed, ddoe da ni wedi clywed. Mae'r dystiolaeth ar waith a da ni'n cael y fraint o gael cwmni rhai eraill o'r enwadau eraill ar draws y byd lle mae Duw ar waith. A does e ddim terfyn ar deyrnas Duw. Ni hynna ac ni chwsg Ceidwad Israel. Felly diolch i chi am eich gweddiau, diolch i chi am eich ffyddlondeb i'r arglwydd, diolch i chi am eich cydgerdded a'ch cydymddwyn hefo ni. A dwi'n edrych ymlaen mewn pryder mawr, ond dwi'n gwybod bod gen i lot o ffrindiau hefyd allan y fanna. Edrych ymlaen i gydgerdded hefo chi'r cam nesaf o'r daith. Fel arfer ar nos Fawrth, dwi'n chwarae pêl-droed. So, just warning di hwnna i chi. Dwi ddim yn mynd i gerdded ar hyn y dreithau, dwi'n mynd i godi tîm pêl-droed ym mhob enw.
A falle gawn ni game o ffwtbol merched a dynion, falle, walking football, cofiwch ynddo. Wrth i ni fynd ymlaen i'r blwyddyn nesaf. Felly diolch am yr anrhydedd eithriadol yma. Ac diolch i chi am ymuno ar Zoom. Mae fy mrawd, dwi wedi newydd weld ei enw fo ar y list y Zoom. Mae fy mrawd yn Africa yn ymuno hefo ni heno yma. Ac mae rhai o'r fro hefyd yn ymuno yn y berthen. Felly diolch i chi ym mhob man ar draws y byd. Diolch i chi am ymuno hefo ni. Ac dwi'n edrych ymlaen i weld tystiolaeth yr arglwydd yn mhob rhan o'r byd hefo bendith yr arglwydd ar ei waith. Rwan mae'r emyn nesaf, yr emyn ola da ni am ei ganu. Heno yma, Iesu yw'r Ior, y cread sy'n cyhoeddi. Cans drwy ein erth pob llwyn a pherth a ddaeth i fod. Iesu yw'r Ior, cyfanfyd sy'n mynegu hael lloer a ser datganant. Mae Iesu yw'r Ior. Pan oedd Emyr yn mab ni sydd yn byw ar Ynys Enlli, yn hogyn bach yn Llansannan, mi lediodd o'r emyn yma, a gai ddim maddeuant am ddeud hyn, ond ar y bennill ola, nath oedd arwain y bennill ola trwy ddeud, a os nwch chi ganu hyn, ysgwch yna, Iesu yw'r Ior, dros bechod bu'n fuddigol, a daeth yn rhydd y trydydd dydd, a chnocio'r bedd. Chni gnocio'r bedd heno, choncro'r bedd. Iesu yw'r Ior, a sanctaidd ysbryd nerthol, a enfyn Duw i ddangos, mae Iesu yw'r Ior.
Anfon dy ysbryd o ddiwyntad, anfon dy ysbryd i'n plith ni. Tyrd o ysbryd glân i adfywio dy eglwys yma. Anfon dy ysbryd o ddiwyntad ar sail ei reolaeth fawr yr Iesu, drwy'r byd i gyd. Iesu yw'r ior, bydded i'r holl gyfanfyd glywed hynny. Chni rannu'r gras efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddwyd yn ein holl, nawr hon i byth. Amen. Amen. Noswaith dda pawb.